Lily dwi, ond alla bod chi'n nabod fi o... Lily Jones yn derbyn, yn ergydio. O, na chi gol! Lily Jones o bell, Lily Jones, a'n daran o ergyd o belltar. Over town! Lily Mae Jones dwi o Wrexham a dwi'n studio Cymraeg a newyddiadureth. O'n i'm yn siŵr os o'n eisiau mynd i prifysgol, ond gan bo fi chwarae Wrexham, o'n i'm yn gallu bod rhy bell o cartre. So Bangor oedd lle o'n eisiau bod digon pell o adre, ond gallu mynd nôl hefyd i training. O'n i'm yn siŵr os o'n eisiau gwneud Cymraeg, fatha gradd cyn dod i uni. Ond nes i sylwi efo'r cyfleoedd ges i fatha trwy ffwtbol yn gwneud cyfweliadau a yn fod yn rhan o dogfennau efo S4C, nes i sylwi fatha mae Cymraeg efo gymaint o cyfleoedd. So dwi'n meddwl dyna nath tynnu fi fewn i'r pwnc i gychwyn. Ond ers hynny dwi wedi dysgu gymaint, dwi wedi dysgu am Cymraeg yn y canol oesoedd, dwi'n dysgu am llenyddiaeth dwi rioed wedi gweld o blaen, a mae hwnna wedi rili cymryd diddordeb efo fi. Dwi'n siarad Cymraeg bob dydd o'n sti. Pryd o'n i adre yn Wrexham, o fi siarad lot o Saesneg, o fi'n cael y cyfleoedd i defnyddio'r iaith bob dydd rywsut. So mae Bangor wedi helpu efo hynna o ran. Dwi'n siarad Cymraeg normal efo ffrindiau fi bob dydd, ond dwi hefyd yn cael y hwbnau gan darlithwyr a sut dwi'n gorfod sgwennu traethodau, falle bod fi'n gorfod actually meddwl am sut dwi'n sgwennu yn Gymraeg hefyd. Dwi'n caru chwarae pêl-droed a dwi hefyd yn caru'r Gymraeg. Mae nain yn deud bod cyfweliadau pêl-droed yn mynd yn well ac yn well. Mae dod i fama di ddangos i fi fatha, mae'n gymaint mwy ti'n gallu gwneud efo gradd Cymraeg. Mae'n gradd cool i astudio. Dwi wedi gwneud mates for life yma dwi'n meddwl. Maen nhw'n dod i gwylio gemau pêl-droed fi a maen nhw efo cefn fi trwy bob dim. Mae byw bywyd yn Bangor y clas, mae pawb yn siarad Cymraeg, ond o'n odd i fi, mynd i siop kebabs ar ôl night out, mae boi tu ôl i counter yn siarad Cymraeg, mae'n just mor odd i fi. Ond ia, dwi'n rili joio. Dwi'n meddwl o'n i'n hollol siŵr am Bangor cyn dod yma, ond dwi wedi joio bob munud ohoni o'r darlithoedd i fod allan efo ffrindiau fi i byw yma. Yndi, mae'n cosol e.